Defensores del condado de Los Ángeles hoy votaron a favor de cambiar el nombre del Grand Park en el centro de la ciudad en honor de Gloria Molina, la ex supervisora de 74 años, quien la semana pasada dio a conocer que padece de un cáncer terminal. Molina pasó 23 años en la Junta de Supervisores y fue fundamental en la creación del Grand Park. Una placa será colocada en su honor y recordemos que fue la primera mujer en ser supervisora del condado de Los Ángeles. Así es. Bueno, y mandarles nuestros deseos de superación y de salud. Que se recupere pronto. Para que pueda vencer al cáncer. Exacto.